Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Vera Feriska dengan NIM 2027087. Di sini saya akan membuat video praktik tentang bagaimana cara sleep breathing dan juga batuk efektif. Yang pertama yaitu ada sleep breathing. Kita tarik nafas atau inspirasi secara mendalam seperti ini. Kemudian pada saat expirasi kedua, bibir kita menutup atau seperti bersihul seperti ini. Nah, selanjutnya yaitu ada batuk efektif. Batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada pada saluran pernapasan pasien. Adapun teknik dari batuk efektif ini adalah kita lakukan pernapasan diafragma, kemudian tahan beberapa detik, pada saat expirasi hembuskan secara perlahan. Nah, saya akan mempraktekkan bagaimana cara pernafasan diafragma. Yang pertama yaitu letakkan satu tangan di bagian dada dan satu tangan di bagian perut. Kemudian lakukan inspirasi dan rasakan nafas sudah mengisi bagian dada kita. Baiklah, kita lakukan inspirasi, kemudian tahan dan hembuskan secara perlahan. Pernapasan diafragma ini bisa dilakukan 2 kali. Nah, saat yang kedua kita bisa meminta pasien untuk melakukan batuk secara kuat. Baiklah, di sini saya memegang sputum pot yang berisi cairan Lysol atau desinfektan yang berfungsi sebagai tempat sekret pasien saat melakukan batuk efektif. Nah, di sini saya akan mencontohkan cara batuk efektif. Usahakan batuknya kuat agar sekret keluar dengan baik. Apabila sudah dilakukan batuk efektif namun sekret yang keluar masih sedikit, kita bisa melakukan batuk efektif yang kedua. Namun sebelum melakukan tindakannya, kita memberikan pasien untuk istirahat terlebih dahulu dan kita berikan air putih hangat, yaitu bertujuan untuk melancarkan sekret yang ada di dalam pernafasan pasien. Baik Bu, berhubung sekret yang keluar masih sedikit, di sini kita bisa melakukan batuk efektif sekali lagi. Namun sebelum melakukan tindakannya, saya akan memberikan Ibu air putih hangat, yaitu tujuannya untuk membantu mencairkan sekret yang ada pada saluran pernapasan Ibu. Untuk tindakan batuk efektif ini bisa dilakukan maksimal 2 kali. Tidak boleh sering karena dapat menyebabkan pasien tersebut hipoksia. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.